no, tsaus ntuj ntuj teb tas mos khoom kub khoom no rau pem tej rov qab mus txawb nws haus. Tij lug ntxo hauv txus nkaus li. Thaum tawm los txog es zoo zoo siab muab nyiaj mus yuav moos rau coj yuav khaub ncaws rau hnav ces muab tej moos pauv nees haus tag li thiab, rov qab xuab npaum li qub na. Ces thaum no tib zoo los ntaus niam ntxawm, thaum niam ntxawm tsis tau muab coj mus rau txim mas vwm vwm xwb, yeej tsis meej pem li, yeej npaj rau riam ntag mas yeej pov ub pov no tuaj ub Cov no mas yeej yog ci ci li iam thiab. Rau cov kwv tij cov sawv daws muab peb niam txiv ntxawm coj mus kaw. Kaw kiag ces yawg liam kiag tias kuv niam deev, cov kwv tij tag nrho tau deev kuv niam mas thiaj li koom siab nrog kuv niam thiab es muab peb txiv ntxawm coj mus kaw thiaj li tau zoo siab. Ces ntu thib ob no los txog kiag ces yawg vwm no ntu thib ob no ces yawg tab meeg hais li no ces tab muab niam ntxawm ntaus lawm. Lub ko muaj nws txom nyem, nws ua dag ua zog noj lawm thiab xwb. Tau ntej mas niam ntxawm ib qhuam cov kab pom nws xub ntiag tab sis ua mus los tam no ces txom nyem tshaj plaws. Ces txiv ntxawm tag tau nees haus ces txiv ntxawm cia muab niam ntxawm ntaus ua dog ua dig. Ntaus ntaus mas ntaus lim hiam tshaj plaws li, ntaus mas ntaus kom niam ntxawm tuag li. Ntaus mas ntaus tsuj ntaus tsuj ntaus tsuj mas muab ris ua hlais txawm ua hlais li na. Niam ntxawm nyob tsis tau ces niam ntxawm tsis nkauj fa thiab. Tsis nkauj fa los mus txog tom dab laug lawm, zoo siab li thiab yuav liam tias dab laug daws thiab. Ces sib do sib do ces nrauj kiag tau ntshe li ib lub hlis na. Txiv ntxawm nco dhau li lawm, txiv ntxawm tig cuag ua neeg zoo thiab ntag, rov qab mus quaj nas thov poj niam los txog tsis haus nti li lawm, tiam sis rov qab los txog ntua rov qab haus npaum li qub. Rov qab muab coj mus kaw ntu thib ob rau thiab los txog, hais tsis tau. Ntsuag ntsuag, ntsuag koj mus tav mus ntsuag koj mus tav mus. Mas nws taug kev nram tej mas taug kev mas pom koj xwb mas pab ntug tom qab pem tej hauv kev os. Mas nws qhov muag mas ntsia ntsoov koj mus txog tus sib nrau koj mus liab plooj ntawd xwb ntag. Nyob tsam ib ntsis yuav ntaus nws los li cas na. Ntaus kawg thiab yom. Zeb tsuas. Cov nyob rau roob tsuas. Cov no mas nyob rau tsuas yom, cov no nyob tsuas, cov no mas nyob qhov av xwb os. Yog cov hom zeb no mas yeej pom nyuj ntsis nyob qhov av ntau tiag hom zeb no. Cov no mas nyob tsuas. Thiab los mus rau txiv ntxawm nkawd ib tug ntxhais ntshe thaj tsam li ntawm 8 xyoos rau 9 xyoos. Ces los mus rau lub caij no ces txiv ntxawm vwm vwm, yeej thov nyiaj tas zaj tas zog ntawm niam ntxawm tab sis niam ntxawm tsis muaj nyiaj li lawm thiab. Los nyob rau muaj ib hmo, ua ntej tshav kim txog tsav txhua yam, ces hmo ntawd txiv ntxawm txawm tig mus cuav zos lawm, hmo hauv nees.